はい。Let's buy some raincoats. はい、ほな、repeat after me ね。あ、起きた声でござる。はい。I like the horseshoe balls very much. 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 Because they're the most beautiful of all. Because they are the most beautiful of all.Because they're the most beautiful of all. Because they are the most beautiful of all. I think so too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 . Where are we going next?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 There's a big cave behind the Horseshoe Falls. There's a big cave behind the Horseshoe Falls. There's a big cave. それで、大きな声で練習してください。はい。はい、それぞれで練習。読む練習。あ、オールチェンジじゃん。あ、違う違う。We get rich at Let's buy some rain。 Going next. There's a big cave behind the Horseshoe Falls. We're going to go in and see the falls from behind. Wow, that will be even more exciting.Be careful, it's wet. Let's buy some raincoats.
First, what is this? What is this? Yeah. Watermelon. What's this? Melon. Okay. Which is? Yeah. Good. What's this? Banana. Yeah. The grapes are more delicious. Which is more delicious? Grapes. Okay. That's all. Japanese. Japanese. Math. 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 Science. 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 Social studies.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  ほら、先生の頭って。あ、英語、英語ね。English。ここ。Japanese。いいか。Math。え？え？あ、数学。Math。理科。Science。社会。Social studies。数学。Math。おお。音楽。Music。ビーズ。Fine。保健体育。P でもいいね。オーメイ。はい。オーダー、プリーズメイカーズ。上から申し訳ない。じゃあ、ヨシイ。ヨシイ。Mr. ヨシイ。Is a good teacher. Is a good teacher. Yeah. Yeah. できた。簡単です。What is the most interesting subject for you? Music. What is the most difficult subject for you? Math.What is the most difficult subject for Mr. Masumitsu? Math. Math. Is that right? I thank you. I sit down. What is the easiest subject for you? Math. What is the most difficult subject for you? Music. What is the most difficult subject for you? No. What is the most difficult subject for your kota?新宿中学の生徒って少し恥ずかしい、はい、うん、初めて来る時にとても難しかった、うん、はい、私は全然違うんですから、はい、最近とても難しかった。でも今はちょっと恥ずかしくない、うん、まずはちょっと怖かったと思います。でも今は今大丈夫、本当に大丈夫。でも時々大きい声で話せない。あ、うん、授業でいつも、あ、ね、でも大きな、私はいつも いつも大きな声で話してます。そうですね、大きな声が恥ずかしいんですね。ねえ、そうですね。残念。2人のツーショットで映してますので、うん、おいしいです。先生から大田先生見た感じをね、今までこう、半年なんですか一緒に。そうですね。そういうのはちょっといただけません。どういうか、ポーター先生ですか。うん、ポーター先生ですか。もうちょっと元気欲しいかな。
元気。だまあアメリカ人っぽいというよりも日本人っぽいですわ彼は。あのキーも使うし、またなんていうかな、ところどころに日本人的っていう感覚がね、まあ1年来てたということもあるけれども、そんな部分もよう見受けられますね。だからアメリカ人っていうのはパーッとこうね、動作が入ってこう気持ちが入って、でもうこんなことちっちゃいこと気にするかっていう部分はあると思うけど、その部分はまだポーター自身はまだ出し切れてないかなっていうような気がしますね。こう生徒のことはよく考えてくれてますね。やっぱりしゃあなあかんなという気持ちは持ってくれてるんでね。喋れる雰囲気、また喋っていこうという気持ちっていうかな、それが一番の今壁になってますんでね。で喋っていこうという壁、今日まあ見ていただいたら、まあポター先生がおってどうのこうのっていうのはなかったと思うんですよ。ポター先生が来はったから急に黙り込んでしもたという雰囲気は全くないと思うんで、これはやっぱ3年間のね新庄町の、あの取り組みっていうか、まあ、3人目ですわね、4人目かね、リンダでナタリーでブリジットポターで4人目なんでね、もう 4年目になりますけども、それはやっぱり普段自分らの周りに外国人がおるというようなことで、その最初見た瞬間あーっとこう苦になる部分がちょっと取れてきたかなという気がするんですね。だからその部分が今度は壁取れたら話しかけていくという部分に持っていければ一番いいなと思ってますけどね。だからいろんなこう教材を使って、で自分らが使えた中でポター先生に試せるかどうかっていうのもね、やっていかなきゃなという気がしますよね。I also speak very loudly in class. For example, when I'm teaching with Minami sensei, she's very good, but she's not very loud. So she will say good morning, and the students will say good morning, and I will say good morning, and the students say good morning. It's like a mirror. なんかいいこと言うな。何でしょうかな。教室にね、鏡を置いたのと、ね、自分がまあ大きな声出したら子供らも出せるし、まあ、自分が小さな声出したら子供らも小さな声になれるっていうのことで、僕自身は、何でしょうかな、3年になってもこの声は衰えないとは思うんです。今までの例から見てもね。だから、なんていうかな、こっち側の持って言い方で、そのなんていうか言い方悪いけど恐怖感っていうかな、そんなのはなくなっていくかなとは思うんですけどね。アメリカの文化、アメリカの気持ちで、例えばあの僕はアメリカ人のなった中日本人の外国、国語と文化は全然違いますね。でも本当にあの気持ちはあの大体同じと思います。あのそしてあの僕はあの顔が全然違う、ね、あの生徒はちょっと怖い、ちょっと怖いと思います。でもあの顔が全然違う、でも心は同じです。それが一番大切とことと思います。あの私たちみんなは人間です。人間は大体同じです。例えばあの皆さん嬉しいになりたい、皆さん時々寂しいになります。もしそれは覚えたら、いろいろ文化、いろいろ人々話ちょっと優しいと思います。あの例えば私はたくさん日本語わかりません。たくさん単語わからない。でも時々あの気持ちわかる。
例えばあのもし生徒問題があったら私に話したらあの多分単語は分かりません。でも気持ち分かるから大丈夫です。コミュニケーションできます。それが一番大切と思います。僕に怖くなかったらみんな外国人怖くないと思います。多分たくさん生徒英語を習えません、本当に。でもそれが良くないと思う。でももし外国人に怖くなかったらそれが一番大切。その時に多分英語を全然話せないですけど、怖くない、隣に座れる、多分話せない、多分もし外国人英語で話したらごめんなさい英語ダメ、それがいい、大丈夫です。でも怖くない、大丈夫です。皆さん人間顔が全然違います。国語違う、文化は違う。でも彼その言葉はスキン、on the surface。でもこれの下に心で頭、心臓同じですね。それが本当にみんな生徒に教えたい。英会話も教えたい。